mu kciuki, żeby nie zemdlał. Jak ja się stresuję teraz. Close, baby. Droga Vero, nasze pierwsze spojrzenie na siebie powiedziało więcej niż milion słów. Nasz pierwszy taniec w deszczu okazał się początkiem komedii romantycznej. Ale się stresuję. Budzenie się przy tobie jest dla mnie czymś wyjątkowym. Czy wiesz, że przy tobie miłość nabiera sensu i jest tak aż po dziś? Sytuacja na wyspie pokazała nam, że warto walczyć o miłość do samego końca. Pierwsze słowa kocham cię utwierdziły mnie w przekonaniu, że jesteś kobietą, u której boku chcę spędzić resztę swojego życia. Czuję, że spotkanie cię tutaj na wyspie od początku jest przeznaczeniem dla nas obojga. Ta komedia romantyczna ma sens, ale tylko z tobą. Teraz ja? Jezu, w ogóle twój tekst jest tak piękny. Ale naprawdę starałam się z całego serduszka. Wiem, kochanie. Więc, jest kółeczko ty moja. Moje zamarznięte islandzkie serce zaczęło przy tobie topnieć w dniu, w którym po raz pierwszy ze sobą porozmawialiśmy na pufach, patrząc w stronę morza i okazało się, że wnosisz do mojego życia maksymalnie dużo uśmiechu. Sprawiłeś, że nasz pobyt tu stał się komedią romantyczną, w której chętniej uczestniczę. Nie znając moich pragnień, spełniłeś jedno z moich największych marzeń. Pewnie się domyślasz. Ale przypomnę ci nasz pierwszy taniec w deszczu. Każdy kolejny dzień z tobą napełnia mnie radością. Chcąc, nie chcąc, w każdej komedii romantycznej pojawiają się problemy w związkach. My tu też mieliśmy ogromny test dla naszych uczuć i szczerze uważam, że bardziej nas to do siebie zbliżyło. Utwierdziłam się w tym, że miłość rządzi się swoimi prawami. Jesteśmy dowodem na to, że nawet gdy sypie się grunt pod nogami, nie warto się poddawać. Czas okazał się pojęciem względnym i nawet nie wiem, kiedy zdążyłam się w tobie zakochać. Jestem bardzo szczęśliwa, że cię mam. Jezu, jestem w ogóle. Strzęsę się. Wierzę, że kontynuacja naszej miłości poza willą będzie tak samo piękna jak tu. Kocham cię. Przepiękne słowo. Chciałam ci powiedzieć coś po islandzku. To powiedz, masz czas. Jelskaj.